Канчатковыя вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця вобласці ў 2019 годзе яшчэ не падведзены, але даныя за 11 месяцаў даюць падставу меркаваць, што ўсе ўстаноўленыя ўрадам ключавыя паказчыкі эфектыўнасці работы рэгіёна будуць выкананы. 2020 год – это год завершения пятилетней программы развития области. И в следующем году нам надо задействовать все имеющиеся резервы для выхода на доведенный пятилетний прогноз. Отмечу, что на сегодняшний день определенный задел в ее выполнении мы сформировали. Мы завершаем 2019 год с превышением пятилетних заданий практически по всем показателям развития области. Зыходзячы з гэтага, разлічаны і праект прагнозу сацыяльна-эканамічнага развіцця вобласці на 2020 год. Темп роста валового регионального продукта 102,8% к уровню 2019 года, производительность труда по валовому региональному продукту 102,6%, экспорт товаров 103,9%, экспорт услуг 103,8%, прямые иностранные инвестиции на чистой основе 90 миллионов долларов, количество трудоустроенных граждан на вновь созданные рабочие места за счет создания новых производств и предприятий 6300 человек. Стварэнню новых працоўных месцаў павінна паспрыяць развіццё прадпрымальніцтва. У сферы малога і сярэдняга бізнесу плануецца стварыць 720 новых прадпрыемстваў. У эканоміку вобласці будзе прыцягнута больш за 3,4 мільярда рублёў інвестыцый у асноўны капітал і не менш за 90 мільёнаў долараў прамых замежных інвестыцый на чыстай аснове. Дэпутаты абласнога савета зацвердзілі праект прагнозу сацыяльна-эканамічнага развіцця вобласці, як і праект абласнога бюджэту на 2020 год. Объем бюджета области на 2020 год определен по доходам в сумме 2 миллиарда 818,6 миллионов рублей с ростом 112,6% к ожидаемому исполнению текущего года, и по расходам 2 миллиарда 805,8 миллиона рублей с ростом 108,7%. Проект бюджета области сформирован с профицитом 12,8 миллиона рублей, которые будут направлены на погашение полученных в предыдущие годы бюджетных кредитов, на замену и модернизацию лифтов, приобретение сельскохозяйственной техники. Фінансавы дакумент захавае сацыяльную накіраванасць. Расходы на сацыяльныя патрэбы складуць больш за 70% абласнога бюджэту. Выдаткі на сацыяльную сферу складуць 1,9 мільярда рублёў і павялічацца больш чым на 16%. Асноўная іх частка будзе накіравана на аплату працы 1,4 мільярда. Утверждены новые подходы по оплате труда работников бюджетных организаций, вы знаете. И с 1 января они будут действовать. Поэтому всем заинтересованным службам необходимо тщательно отслеживать возникающие вопросы в связи с переходом на новую систему оплаты труда. Она прогрессивная и в значительной степени отличается от того, что мы сегодня имеем. На адукацыю ў наступным годзе запланавана накіраваць 923 мільёны рублёў, 33% бюджэту. Чвэрць бюджэту вобласці складуць расходы на ахову здароўя. На фінансаванне гэтай сферы плануецца накіраваць 704,5 мільёны рублёў. Людміла Салдзіна, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».